Gerak. Bab khurujin nisa'i ilal barazi. Bab ke-11 wanita keluar untuk buang hajat. An Aisyah radhiyallahu anha anna azwajan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunna yakhrujna bil laili idza tabarrazna ila al manasi' wa huwa sa'idun afyah. فكان عمر يقول للنبي صلى الله عليه وآله وسلم احجب نساءك فلم يكن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يفعل فخرجت سودة بنت زمعة زوج النبي صلى الله عليه وسلم ليلة من الليالي عشاء وكانت امرأة طويلة فناداها عمر ألا قد عرفناك يا سودة حرصا على أن ينزل الحجاب فأنزل الله عز وجل الحجاب. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasa pergi ke al-manasi' untuk buang air dan atau besar. Umar pernah berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Selubungilah isteri-isteri anda." Tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak melakukannya. Pada suatu malam, Saudah binti Zam'ah yang bertubuh jangkung isteri Nabi keluar pada sekitar waktu Isyak. Umar mengenalinya dan berkata, "Aku mengenali anda wahai Saudah." Ia berkata demikian dengan harapan ayat-ayat tentang hijab diturunkan. Maka Allah pun menurunkan ayat-ayat suci tentang hijab. Naam. Sebagaimana saya katakan dalam mukaddimah tadi, bahwasanya dahulu sebelum dibuat macam bilik air khas untuk kaum wanita, buang air kecil ataupun buang air besar, mereka akan keluar daripada rumahnya di waktu malam untuk mengelak daripada dinampak oleh laki-laki. Kemudian keluarnya adalah kepada tempat namanya manasi'. Manasi' ini ada dua makna. Dalam hadis ini dikatakan keluar menuju ke al-manasi', yakni bila mana nak buang air kecil atau buang air besar, pergi ke manasi', yakni tempat yang satu pandangan mengatakan manasi' ini kawasan yang menghala di belakang kubur Baqi. Itu manasi'. Makna yang kedua, manasi' ini di luar kota Madinah. Dahulu Madinah ini berpagar. Dahulu kota Madinah berpagar. Mereka kalau nak buang air kecil keluar kota Madinah. Allah, jauh sangat nak pergi buang air kecil ataupun lebih lagi kalau buang air besar. Falhasil sebelum dibuatkan macam tempat khusus untuk wanita untuk buang air kecil, buang air besar, mereka keluar di waktu malam untuk melakukan hal yang sedemikian. Makanya satu hari ketika mereka keluar dan Sayyidina Umar bin Khattab menganjurkan agar supaya mereka menutup badannya, atau dalam ini ada dua makna. Yang pertama adalah menutup wajahnya. Makanya dalam hal ini sebahagian mengatakan bahwasanya menutup wajah itu adalah wajib bagi istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana Sayyidina Umar mengatakan kepada baginda Rasulullah, "Uhjub nisa'aka", yakni supaya bergaun ataupun menutup istri-istrimu dengan menggunakan kain. Yang maksudnya adalah wajahnya. Waktu itu belum lagi turun hijab. Maka ketika Saudah istri baginda Rasulullah, Saudah binti Zam'ah, keluar untuk hajatnya, dan Saudah dikenali sebagai seorang yang mempunyai tubuh badan yang tinggi, maka Sayyidina Umar mengatakan, "Kami tahu kamu ini siapa," yakni sebagai pemberitahuan bahwasanya keluarnya mereka dikenal dan dinampak oleh orang. Sementara Sayyidina Umar menghendaki agar supaya mereka tidak dikenal dan tidak dinampak oleh orang dengan menutup badannya. Sebagaimana dalam Al-Quran, "Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab", dalam surat Al-Ahzab, saya ingat. Bukan. "Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab". Kalau kamu ingin bertanya, meminta sesuatu kepada istri-istri Nabi, mintalah di belakang hijab, yakni tak boleh nampak kepada istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal ini Sayyidina Umar menghendaki istri-istri Nabi itu adalah menutup termasuk kepada wajahnya sendiri. Ini makna yang pertama, disuruh tutup
mukanya. Makna yang kedua, disuruh berhijab maksudnya adalah di tempat yang tersembunyi untuk tidak dinampak oleh orang ramai, yakni tempat khusus untuk buang air kecil atau buang air besar untuk kaum wanita, khususnya untuk istri-istri Nabi. Tujuannya adalah untuk tidak dinampak oleh orang lain. Ini maksud Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga pada akhirnya turun ayat al-hijab. Hadis ini memberitahukan tentang bagaimana dahulu di zaman baginda Rasulullah, orang kalau nak buang air kecil, buang air besar adalah pergi ke tempat yang di luar rumahnya, menghala ke Baqi, di belakang Baqi, ataupun di luar kota Al-Madinah, sebelum dijadikan tempat khusus untuk semacam bilik air lah untuk mereka buang air kecil dan buang air besar. Dalam hadis ini juga menceritakan jarangnya kaum wanita waktu itu keluar kecuali di waktu malam, itu pun juga bila mana hendak buang air kecil ataupun buang air besar. Wallahu ta'ala a'lam bissawab. Dan ini adalah bahagian daripada fadilah atau keutamaan Sayyidina Umar bin Khattab, di mana dengan sebab apa yang terjadi melalui hadis ini turun ayat hijab sebagai harapan yang diharapkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab, sehingga Allah penuhi juga yang pada akhirnya turun ayat al-hijab. Dan beberapa kali Sayyidina Umar itu menjadi menjadi sebab turunnya wahyu disebabkan oleh Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa arda. Ada satu kumpulan cerita yang di situ diceritakan tentang beberapa ayat yang diturunkan oleh Allah sebagai tuntutan ataupun permintaan daripada Sayyidina Umar dipenuhi, dan turun ayat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ini adalah menunjukkan kepada keutamaan Sayyidina Umar ibn al-Khattab.